Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Pabrik Konten. Masih seputar script FFmpeg. Di video kali ini saya juga akan share sebuah script FFmpeg ke teman-teman, tapi tentu saja dengan fungsi yang berbeda. Untuk script kali ini, fungsinya adalah untuk menambahkan sound effect secara massal ke dalam video yang masih berada di dalam satu folder dengan scriptnya. Penasaran seperti apa detailnya? Silahkan tonton video ini sampai selesai. Sebelum lanjut, silahkan klik dulu tombol subscribe-nya. Bantu channel ini agar semakin berkembang dan bermanfaat untuk sesama konten kreator lainnya. Oke, seperti biasa, silahkan kalian download dulu scriptnya di sini di website pabrikkonten.com. Pada bagian artikel ini, download script FFmpeg untuk menambah efek suara di video secara otomatis. Silahkan kalian buka artikelnya, lalu di sini tinggal klik tombol download. Setelah itu, silahkan kalian ekstrak scriptnya, taruh di lokasi yang sama dengan video yang ingin kalian tambahkan sound effect-nya. Selanjutnya untuk menjalankan scriptnya tinggal kalian klik 2 kali pada script ini soundeffect.bat. Sebuah CMD atau command prompt akan terbuka. Klik enter, lalu kalian bisa pilih efek mana yang ingin kalian gunakan. Di sini saya menyediakan 7 efek: meninggikan pitch, menurunkan pitch, efek echo, bass boost, flanger, volume boost, dan tremolo. Sebagai sampel kita coba aja efek meninggikan pitch ya. Kita klik sampai kita ke angka 1 lalu enter. Kita tunggu prosesnya sampai selesai. Oke. Setelah selesai nanti filenya akan disimpan di folder result ini. Untuk perbandingan kita coba dulu satu video. Kita dengarkan audionya. Buat video tutorial tentang gimana caranya untuk menghilangkan metadata. Oke. Lalu kita bandingkan dengan hasil di resultnya. Video dari ribuan video sekaligus. Sudah jelas berbeda ya. Video dari ribuan video sekaligus. Oke, seperti itu. Sekarang kita coba efek lainnya lagi. Semisal kita akan menambahkan efek echo. Kita ketik angka 3 lalu enter. Kita tunggu sebentar. Oke, selesai. Kita coba lihat lagi hasilnya di result. Ini video 1 echo. Kita dengarkan. Video sebelumnya saya udah sharing ke teman-teman sebuah video tutorial. Oke, untuk efek echo ini audionya jadi seperti bergema ya teman-teman. Oke, seperti itu aja cara penggunaannya, sangat gampang sekali. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.